Topa'n thupha pia hen. Kha le tuni sun tuni nitak khangno hun ah i thulu dingin ah khangno le Topa itna cih thu gen ni. Lai Siangtho mun khat sim pah ni, ka lungpang sim lo le. Johan a lian 15. Johan a lian 15. A neu 9. A neu 9. Ka Pa in. Ka Pa in. Kei hong it zahin. Kei hong it zahin. Note hong it ahih manin. Note hong it ahih manin. Keima itna sungah om un. Keima itna sungah om un. Amen. Amen. Ka Pa in ah kei hong it zah khatin ken zong note hong it hi. Ken note hong it mahmah ka hih manin, note om nading mun le mual le note kingak nading pen mun dangah om kei un la, keima itna sungah note om un ci-in ah Topa in ama itna sungah a om dingin nang le kei hong sam hi. Amen. Halleluiah. Leitungah lengla i cih pen mi khempeuh in ah lengla kinei thei lo hi. Mi khempeuh in ah zong kihawh ngam lo hi. Cikmah i thei ngei lo mite inn sungah ki-inntek ngam lo hi. Ahi hang Topa in ama itna sungah nang le kei a om ding bek hi lo, a inntek ding a hong sam Topa hi. Halleluiah. Tua manin leitung ki-itna sungah na om leh a bei ni takteh na lametna om bei ding a, Topa itna sungah a om mite bel lamet bei hun ci om ngei lo. Bang hang hiam cih leh Pasian itna pen bei thei lo. Amen. Kiam thei lo. Zingsang nisuak mah banga a suak pen a thak suak pen itna hi mawk hi. Tua manin Topa Jesu in ah ka Pa in ah ci, kei hong it zah khatin ken zong hih Agape ZBC khangnote hong it ka hih manin ah keima itna sungah om un ci-in ah Topa in ama itna sungah a om dingin tuni khangnote Topa in hong zawn hi. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu itna sungah a om dingin mipilte zawn lo ei pha lo ding. Mihaute, hei, sum teng tul hong pia zote, kei itna sung hong pai vo ci-in ah i neu lai-a Yoshin zong khawkna lutman pia zo lo a, a kongvang pan a ngiat sim dan suak ve. Ahi hang Jesu itna sungah om ding pen nang hau, nang pil, nang siam, nang hoihte hong in lo a, keima itna sungah hong pai ung ci-a a ut peuhpeuh leh a pai nuam khempeuh hong welcome teh Jesu itna hi. Tua ahih manin khangnote, khangno le Topa itna cih thu bang hang teel hiam cih leh, Pasian in mi khempeuh hong it ahi. A zawng pen a itna le a hau pen a itna kibang. A pil pen a itna le a hai pen a itna kibang. Mi khempeuh tungah Pasian itna om napi-in, nang e Pasian koi dan a it? Pasian in kei hong it hi cih bel i vekpi a gen thei a. Ahi hang nang e na kampi bek tawh Pasian a it maw? Tu laitak i Zogam sungah lam thei tak ciah a lam mi tam. Ei khai uh ciah pen a hawt late kisa le lam mi, tua pen i piangthak ei khat kei zong ti cia lam mi. Na piangthak man a lam hi lo. A la hawt ai ciang a lam. Jesu aw, ken hong it lua in cih la na sak takteh, it lua in cih la a om man bek kha a sa. Ahi hang na lungtang taktak tawh na sa na. Tu sung teng ka study nei leh ka laisim John Osteen i laibu khat ka simna khat ah bang gen hiam cih leh, Pasian a it a kici mi i tam a, i lungtang taktak le i nuntakna tak tawh a it mi tawm ih manin i Khristian upna pen khangto lo hi ci. Khangnote ken kong gen nop tampi te lakah Pasian le Topa itna, khangno le Topa itna ah na lawmten koi dan a Topa it cih pen nang buaipih kul lo. Amen. Nang Pasian koi dan a it. Amen. Mite biakinn pai maw pai lo maw, tua tawh buai nawn ko. Mi worship sungah khut lam maw lam lo maw, tua tawh buai nawn ko. Nang na Pasian itna teh thei hileh a mi ta bangzah hi ta. Cycle ka hawl teh kei pen cycle uk mahmah khat hi na. Zong cycle hawl teh nuam a sa ngiat. Tua zah khat mah zong kibut zong a suai pian. Pasian hehpihna tawh tun Topa nong kem a na kibung nawn lo hi. A beisa hun lai bang gospel pai ding khawng cycle tawh viu sa lem ziahziah khul sa in kibung in khut bang bai kawm in, khe bang bai kawm in, khut bang kuah leng lang sau na kizang ahi ve. Cycle ka hawl sim a, ken ka ngaihsut den pen, okay, lamdang e, tun lam sin mahmah tai, hong pai hong kei ci ka theih dan le, a mi tai rin, viu sa, ka to in, 130 khawng a i tai bel hat cin tak a hat tai bel. Teh thei le, i Pasian na itna mi ta bang zai tam. Keima itna sungah om un cia, hong sam pa, hong it kei teh a ci man mi khat zong om kha. Bang hang, aman a nuntakna hong pia khin hi. Topa hong it kei teh i cih ngam nading khat zong om kei. A nuntakna hong pia pa i kan hong it dang om kei. Tua le nang e, i Topa na it hia? Tua na vei na zia ta tupa tunu i itna tawh nang na Pasian itna pen teh thei le kua a mi ta a tam zaw tam? Tua le naute, khangno le Topa itna ci ahih manin a koi dan a Topa it ding? Amen. Amen. Koi dan a it ding? I Pasian pen koi dan a a ki-it nampa hiam? Mate lian 22, a neu 37. Jesu in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi. Khangnote, i Topa it ding le koi dan a it ding? Khatna bang, na lungsim khempeuh tawh it ding. Amen. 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 Itna i cih pen ei ko zi nei sa ten tel ding. Itna i cih pen kei bang zawl lui nei kai ve. I it loh man a zong zawl lui a piang ci i tuan lo. Topa nong gawm lo ai ciang a zawl lui a piang hi le lai ve. A yang ka tel taktak khat om. Itna i cih pen i lungtang hong la zo mite tua itna bel full veve hi. Kei bang tua ka zi pen ka it dan. I hun zanga inn ka tun teh ka puan hong suahsak lianin tawl het lo napi in a mai a kei a tawl kinei. Bang hang kinei ngam kiam cih leh hong it luat lam tel kai ciang a. Ka tate hong pai in, "Papa, na but suah ding," ci-in ka but hong suahsak. Ka sawl zong hi lo. Tua khempeuh pen a nun ka tate tentan pia hi. Na pa pen pulpit tungah ding a, mite mai-ah thu a gen takteh, no pen kilehsep suk lo ding na maw. Halleluiah a cih leh, ei nu ta teng man, "Amen," ci a tha pe ding cih pen, ka zi in tentan va pia hi ve. Hihte ka tel semsem takteh, ka zi pen, kuai, 150 it kai ve. It kai ciang a ka itna in maw, hong lungnuamsak kai ve. Tua leh it cih pen tampi na tawh it hi nawn lo. Khatna bang, na lungsim khempeuh. Biakinn sung khawng tungin na lungsim a langkhat pen, kua lai te khawng vakvak lai ci khawng, itna taktak hi lo maw kai. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi ci khawng, itna taktak hi lo maw kai ve. Tun, Agape ZBC khangnote, i Topa koi dan a it ding, khatna ah, i lungsim khempeuh tawh it ding. Amen. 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 Nihna bang, koi hong gen lai ni hi, na lungsim khempeuh tawh it ding cih takteh, na lungsim paunak sungah, na lungsim ngaihsutna pen nuntakna na hi a, na neihsa a manpha pen bangin ah na kep ding ahi hi. Tun te maw, la kisa tek napi lungsim taktak tawh i sak la tawh. Jesu aw, ken hong el lua e. Na lungsim taktak tawh sa lo. Ka gen gen thei zel. Mi la sa in a khitui luangin ei heh suak hi ve. I lasak a zat ei nai lo, ei a sa mahmah te hong lawm thei lo. Bangci lawm mawk ding? I lungsim khempeuh tawh sa lo hi. Hih i loudspeaker, hih i gawl tung siah bek tawh sa in ah. Ka pil lohna, ka siam lohna. Ei, la na sakte a mal ngaihsun kawm a sa leh te bel na hi thiam lo hi. Ei, a la mal zong ngaihsun mel lo ve. Mit khawng sin a langkhat bang si ziaizuai, a langkhat bang tangsak kuau a. Khuadak sa la sa hi ciangah tua bang tawh na lungsim a pah loh dan a ci nuam kai ve. Amen. Midang zai keng. Tua na maipha i ci ka pil man hong tonpih lecin kei sang a pil zaw mi tampi om hi. Hih la bang Sia CK Khai in maw, mi a cim kawm a a ngah lian lo hi. Khitui luanga naptolh la Topa mai a zon a kitakzan ta man a ngah hi. Hih la bang i sak takte loudspeaker bek tawh sa sak theih mah e. Aya, na lungsim khempeuh tawh na sak ding hong lamen ka si. Amen. Amen. Nihna bang ci, na nuntakna khempeuh tawh it ding. Amen. Amen. Thumna bang ci, na pilna khempeuh tawh na it ding hi ci. Hong gen sangsang ning in ah, Jesu pen ahih kei leh i Pasian pen koi dan a it ding hiam cih leh, i lungsim khempeuh, khempeuh, i pilna khempeuh tawh Jesu it ding. Tua leh, tua dan a Jesu a it ten bangmah ding. Bang hang ken i thu hong gen hiam cih leh, lamteng na piangin i thupha ngah dan kibang lo. Khut lamteng na piangin i ciahpih thu kibang lo. A taktak a nipi ni hun khat hong pia leu teh ken na pawlpi tai nuam kai. Bang hang? Bang hang khangno hun ciang nupite hong pai lo? Bang hang papite hong pai lo? Hih pen pawlpi hun hi lo maw leh? Khangno hun cih pen khangnote makaihna tawh kinei hi. A kikhawm ding pen mipi mah ahi ve. Ei a maw, a khempeuh tawh cih kammal ei a dingin maw, gol lo lai. Ei a, hong kikhawm sunsunte na ciahpih ding thu pen sabeng dingah a pai khempeuh sa tawh a ciah loh mah bangin, kikhawm dingah a pai khempeuh Jesu tawh ciah khit ding cih amah kha om lo. Khut lam khempeuh dam ding hi lo. Lasa khempeuh a kam in, aw, Topa hong it ing a ci a, a lungsim tak tawh it lo. Tua ciangah khangnote i nuntakna maw, i nuntak zia e, tu laitak maw, tu laitak a kilamdan mah bangah tu zawh kum thumte hong kilamdang zaw lai dingin kuate khantoh lam a nawh ding hiam cih leh, Topan kei hong it hi cih ciangin a lo. Pasian pen i cih takah a itna khempeuh tawh a it mite nuntakna hong kilamto ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Muang pen ken it mahmah kai ve. Ka cycle zong sia leh amau kiang bek a bawl den kai ve. Amah bang ut ding leh cawng ia sak lai ding kai ve ken ka ut dan. Bang hang hiam cih leh piangthak mahmah in Pasian it ngeungeu in Pasian min tawh nasem khat pen pahtawi huaisa zong siam khin mahmah leng, cycle piansai a tam a, amah sang a siam zaw zong a tam phial zong a, ken amah mah a hap sawm kai ve. Amen. Amah kiang a bawl ding a kisam teng va lei lo cin leisak in, tua teng a sum tawh tan cih dan. I maw, khangno tampi tak om hangin Jesu a it mi i tam semsem leh khangto semsem. Amen. I pawlpi upate lakah zong maw, Jesu itna a ngah mi hi bek nawn lo, amau ngiat in a nuntakna zah a Jesu a it mite hong tam nak leh i pawlpi khangto ding. Amen. Tua hi ciangah Pasian in mi khempeuh hong it mah maw, ai a, i Pasian it kikna i mi ta kibang lo ve. Kibang lo. Topa kei nang lo tawh i tei ding ci-a thungen ngiungeu te aw khong ei a zate nangawn i khitui luang hi. Topa nang lo a kei hi thei lo. Topa kei nang lo a kei piang ngiat lo ci thungetna khawng i zak te maw, i nak nekna hi. Tua hi ciangah Moses in ah, ken hong nusia ding ci-a Topa hong zak takte, Topa nong nusiat ding leh kei hih mun pan kal khat zong suan lo ding. Nang lo tawh ci ngiungiauna pen maw, Pasian itna ngah mah ve aw. Aman zong Pasian a nuntakna sa it in kisamsa den ahi. Tua ciang khangnote, na lawmte khut laplap le na lawmte biakinn paite ngaihsun nawn ken la, nang Pasian na itna Peter teh thei hi leh bangzah hi tam? Jesu aw, ken hong it luang cih pen na kampi bek hisak nawn ken la, na lungtang bupi ta hen. Amen. Na nuntakna bupi ta hen. Halleluiah. Na pilna bupi ta hen. Amen. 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 Tua leh Jesu a itte in bangmah. Paunak a lian 8 a neu 17. Paunak a lian 8 a neu 17. Kei hong itte ka it a, kei hong zong peuhmah in hong mu ding hi. Tua dan a i Pasian itna ngah bek hi masa lo a, nang lam pan tua Topa na it leh kei hong itte ka it a ci. Bonus thupha khat om lai ahi ve. Halleluiah. Amen. Kei hong itte ken zong it ding. Ute naute, a diakdiak khangnote, naute, i pawlpi sung khawngah Jesu a it ngaungau mi tam peuh leng pawlpi cidam hi. Jesu it ngaungau sangin pan it le sum le pai it i tam mana i pawlpi sung dam lo e. Tahan Agape ZBC in Jesu it pen in nei ta hen. Amen. Department mi it pen in Jesu it ta hen. Amen. Min le sate hi kei ta hen. Amen. Hau le pil le siam le panmunte hi kei hen. Amen. Jesu ki-it pen ta hen. Amen. I mun panin Jesu ki-it pen ta hen. Amen. Amen. Kei hong itte ka it hi. Kei hong zong peuhmahte hong mu ding hi. Naute, tua ahih manin tuni-in i it pen in Jesu hi ta hen. Amen. I ngaih pen in Jesu hi ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Paunak a lian 8 a neu 21. Ka nung pan hong zui. Kei hong itte ka hausak a. Kei hong itte ka hausak a. A inn dimin. A inn dimin. Neih le lam. Neih le lam. Ka pia hi. Ka pia hi. Naute, kua tu kua ta a zawng nuam om ding a. I factory a i gual i phai ban zo lo a a lawhsam den kei dingin kua ut i hiam? Ai a Lai Siangtho in ah kei hong itte ken hausak ning. Anyway, tu laitak a na nuntak zia thupi lo ai aw. Na it pen pa Jesu ahih nak leh tu laitak a a sia pen na honte nangawn a hoih pen tawh hong khelsak thei Pasian. Amen. David pen gam sungah tuucing a om lai pek a, a it pen in Topa hi den mawk ahi. Topa hi den kei ahih ciangin tuucingpa pen tuu kicingsak suak loin tuucingpa pan kumpipa Topa lamto lel ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho sungah laptohna hi ta leh niamsakna pen keimah sungah om hi ci. Tua ciang naute, kei hong itte hausak ning ei ci. Tuate bang ci lai? A inn dimin second hand vive ka pia ding hi ci lo. Neih le lam a hoih nono ka pia ding hi. Kei Topa nong ngek bawl mahmah. Tun i gospel pai zong na dang sem vet lo a, nong piak kei nading, nong piak kei leh gawng ning cih khentatna tawh gospel i pai tun kum 10. Ka lawm evangelist te dan a kei US Aussie pai ngai nai lo. US ten tun hong sam, visa te le ngah ding maw ngah lo ding ti cia lo. Khatvei pai try khin ngah lo. Tun a nih veina i sin leuleu ding. Ai hang kong gen lo. Ken ka lawm ka gualte ka dem nading pen hauhna tawh ken dem zo lo. Pilna hong tawh zong ken dem sawm lo ka lawm. Ai hang ken ka lawm ka gualte mai-ah ka gen lo hang, ka dem sim le kei ki-akna ka thusim pen ka lawmten Pasian a it sang ken it zaw hi. Ka lawmte nai 2 thuak le ken nai 4 ngen hi. Tua pen leitung lama minthan nop man le dem nop man hi lo zaw in, Pasian ka itna pen mi sang it zo zaw ding cih pen ka thungetna hi. Topan tuni lamen ngam lo thupha khawng piak, inn khawng hong pia bek lo a nong bang Malaysia hong kangtai. Cycle khat leisak nuam ing ci. Teng tampi man. Teng 60 val man bang. Topa cycle hoih mahmah te hong pia ve. Hihte ka gen teh, kei ka pil man ka siam man a thupha ngah hi lo zong hi. Hong it mahmah pa lungtang i tuahte aman hong pia hi lo. Tua hong it mahmah pa lungtang tuah nading pen kamsiam zong a kul hi lo. Na lungsim khempeuh tawh it ding. Amen. Na nuntakna khempeuh tawh it ding. Na pilna khempeuh tawh na itna in nang a dinga thupha na hi ve aw. Tua ciang kei hong itte ka it a ci. Kei hong itte ka hausak a ci. A inn kimin neih le lam ka pia hi. Khangnote, hau vom ci-in ken a thupha hong pia thei kei. Nang thupha hong pia thei Pasian hi. Ahi hang thupha ngah theih nading tawh tang khat om a, Jesu it mang lohna hi. Leitung na dang minthan nopna le tua hauhpil siam, tua khantohnate sang Topa a teel zaw den mite sungah Topa in bel thupha pia hi. Amen. Amen. Late nambat 145 tang 20. Topa in amah a itte khempeuh kem a ci. Pasian kepna khawng zong maw guai, amah a itte Topa in kem hi ci pha diak hi. Tu laitak i gam khuahun pen koi mun a thauvui thautang ke ding a, koi kua kha ding cih pen pinman om lo ahi ve. Thauvui thautang a lengleng ahi ve. Ahi hang Topa kepna i cih pen kuate tungah hong tung hiam cih leh Topa a it mite tungah Topa kepna hong ahi ve. Amen. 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 Na pil man hong kikem hi hong lo. Tua Topa kepna i cih pen koi dan a man hong kem? Nahum 1 a neu 7. Amah a bel mite limtakin kem hi. Topa kiang pan limtaka a kepna a ngah mite pen Topa limtaka pen amah a it mite Topa limtakin kem hi. Amen. Halleluiah. Amen. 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 Paunak a lian 2 a neu 8na sungah zong, amah in thutang mite cing a, amah a it mite kem hi. Amen. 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 Ka lawmpa in a teci hong pangin, khitui na tui dong a teci hong pang ahi ve. Zato tung khempeuh a dam lo ahi ve. Nunga sanggam Mizote khat hong nusia, ka theih ngeite khat bang ve. Kha khat sunga a zatui man bekbek pen teng 100 val ahi ve. Kha khat. Hihte sun lehte dam ding cih cia lo tua pen. Kha bangzah sung kisun ding, a sih dong kisun ding. Kuate a dam hiam cih leh ken Topa kepna a ngah mite mah dam hi a ci. Amen. Amen. Zatui zatangte hanga kidam hi lo. Topa in zatui zatangte zanga hong damsak. Amen. Siavuan siamah siam pente hanga kidam hi lo. Tuate zanga Topa in hong damsak. Amen. Amen. Tua zah khangnote, a diakdiak naute, biakinn sung na omte, ahih kei zong na vak sung na vak tohna ah, Tahan Agape ZBC khangnote maimai hihna ciang tawh lungkim kenla, Topa it cih taka a it ni om hi. Topa ngai cih tak mah a ngai ngiungeu khangno pen i pawlpi sungah tam ta hi. Amen. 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 Ka lawmte, ka gospel paipihte nong thei ding. Kei cycle tung ka tuan nak leh Pasian itna la sa sa. Ka lampi sau suk le Topa, lungkhamna huihpi nong nawk ciang, nong ompihna itna aw nem ka sa. La sa sa kha nei bel tha ngah lua ka hih ciang ka cycle khawlsak in kei lam nawl ah khuk tin in a kisam le bawk in Topa hong it. Leimi sa lai-ah kei nong it penpen hi. Ka lungsim ngaihsutnate nong tel lua, ka pulak khiat ngam lo ka lunggulhna nong thei. Topa, cin kei bek Jesu itna hauh nop mana khitui luang hi lo ahi aw. Dam nop mana khitui luang maimai hi lo. Topa, nong damsak a, nong nasak zong a ka it pen ka lungtang sungah mun tam man la pen nang bek hi te. Tua hi ve, tua lungtang hi ve, Pasian zong. Amen. Lai Siangtho sungah Pasian mihau zong le David mu lo. Mipil zong le David mu lo hi. Lungtang zong pan amah a patpat a le a lungtang khempeuh tawh a itpa mu hi le lai ve. Tua zah khangnote, bang hang khangno le Topa itna ci hiam cih leh, mi khempeuh Topa in hong it kim ve aw. Ahi a, amah a it phadiak mite lungtang a zong Topa hi ve. Amen. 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 Halleluiah. Amen. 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 Okay. Johan a lian 14, a neu 21. Keima thupiakte sangin a zuite keimah hong it ahi uh hi. Hoihtak na ngai o. Kei hong it mite pen ka Pa in zong it ding a, keimah in zong it in amaute tungah ka kilang ding hi. Kei hong itte pen ka Pa in zong it ding a, kei hong it mite tungah kilang ning ci ei, Topa in kilang ning ci. Ka nung pan hong zui sin, kilang. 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 Kilang ding. Kei hong it mite tung bang ci ding? Tua pen kong gen dia. Na nat hun takteh damna tawh amah hong kilang ding. Amah kurai a, "Hei, kei Jesu hi ngei," hong ci lo ding. Nang bek kha kuna thanemna kisak a, na kah ngeungeu laitak a, kei hong hatsak thei pa hi ing ci a, hatsakna tawh amah hong kilang ding. Amen. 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 Nang kia bek khat tang lungzuang sawl bang hei. Lungleng khuangai a nang kia bek bangpa na kisak a, na kah ngeungeu laitak, tua Jesu hong kilang leh koi dan hong kilang ding? Nang bek om kei teh, kei nang tawh ding. Wa, wa la, wa la, suak in a yang tu na lo. Nang tawh hong om kawm hi man lau kei. Natna ka sai ka nung ke ke. Nang kong ompih ding ci. Na ta on ni pin. Tong na yang ni. Amen. Om siang lam ci an, yang mangin om ing. Inn tawibawl ding ci. A ni siak tan. Inn tawibawl ding ci gen la, a ni ka siak tan laitak ka sumbawm sungah 5000 bek. Tua laitak a Topa in hih kammal hong pia hi. Kei hong it mite tungah a kilang den pa hi. Tua leh Topa, inn tawibawl, lungdam koh cih khawng, teng khat teng nih tawh a kivaihawm thei thu hi lo a, a tawm pen teng 20 pan teng 30 i neih kei leh kivaihawm thei lo hi ka cih leh, nang a ding a vantung nopna khempeuh nusia hong pai ngam pa in, nang lungdam koh nading vai-ah panmun hong la lah ding sa lo hiam ci. Ho, cia hong kilah a lian lo hang. Hunte hong nai toto, hong nai toto. A ni hong tung petmah ta, zani ciang dongah, tuni ciang dongah, kei zeu ah zireh a om lopi pan omsak thei a, na khempeuh a piangsak thei pa hi cih pen tu dong amah hong kilang lai. Amen. Naute, gamdang khawng pai nuam in, na lawm na gualte kiangah hong sam un khawng ci in, na lawm na gualte sang hoihna, sawng hoihnate a kipuak in, nang sang nangawn kah zo lo a, na mailam ding lungkham a na om khak leh hoihtakin na ngai in. Tua bang dinmun tuak a biakinn tung nai lo, tua bang dinmun tuak a Topa mai-ah kap nai lo na hih leh tuni pan hong kap in. Amen. Topa it tentan peuh leh amah hong kilang ding a, kisapna munah amah hong kicing ahih lam hong kilang ding hi. Amen. Amen. Hai na kisak le zong na it pen Topa hi teng tansak peuh le teh pilna a pia thei pa hihna tawh kilang thei hi. Halleluiah. Amen. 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 Guallel na kisak le zong hong gualzosak thei pa ahihna tawh hong kilang thei lua hi. Lawhsam na kisak le zong a lawhcingsak thei pa ahihna tawh hong kilang thei Jesu hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna tawh it ni. I kampi le tawh it nawn kei ni. Jesu hong it hi ci-a kamsiam nungakte i khem dan hi na. Hei, Pasian khem nawn kei ni. Na lungsim takpi tawh Pasian ki-it ta hen. Amen. I pilna khempeuh tawh Pasian ki-it ta hen. Amen. I siatna khempeuh tawh Pasian ki-it ta hen. Hallelujah, tawh Pasian ta hen. Halleluiah. Amen. Bang hang maw ute naute? Amah a it mite tungah amah hong kilang nuam hi. Koi dan a hong kilang ding pen, tua nang in na tuah khak haksatna maw, tua na tuah khak thu khat peuhpeuh tungah amah a hisak thei pa ahihna tawh hong kilang ding hi. Amen. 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 Kana khua mopawi ah Jesu hong kisam hi. Ka gen thei zel mahmah, Jesu pen Lai Siangtho sungah a kisap pen maw, a tamzawte ah nopna mun sang dahna mun ah Jesu kisam hi. Jesu tung pan lunggulh le lamen nei hi a kisam hi na yang, Johan a lian 2 a neu 2na sungah Jesu le တပည့်တော်များကို ထိုပွဲသို့ ခေါ်ပြီး ချစ်၏။ Jesu le nungzuite zong tua pawi ah kisam hi ci. A lungkim mahmah, a lam ziahziah, a dian ziahziah, a lungdam pen ni vua Jesu a sam khate inn sungah haksatna mah tung veve ve. Ai a, bang hang haksatna tung a liangkahzu bei a, Jesu pen tuisik kim lai liangkahzu suaksak thei pa hi ci a kilat nading hi zaw ahi ve. Bang hang na lamet bei zel a, Jesu pen lametna thak pia thei pa hi ci a kilat nading. Bang hang nang lungkham den, Jesu pen lungnopna hong pia thei pa hi ci a kilat nading hi zaw ahi ve. Bang hang nang na nuntakna, kei ka nuntakna niam taktak ei ci den, a sangsak thei pa ahihna hong kilat nuam hi zaw hi. Tua ahih manin tuni naute, Topa a it ngiungeu mi hi sawm hi lo. Ken hih thu Kawlpi sungah khangno tampi takin za le mu ka hi. Biakinn a pai sunsunte uangin Topa it leh, a pai lote zong ci nai kha. Biakinn nuamsa nawn lo, lamdung nuam a sa khangnote zong ci nawn ken. A biakinn tung lei buang a, a biakinn pai sunsunte bekin Topa it ngaungau leng e. Amen. Amen. Topa it zungzung leng e. Na it pen in Topa hi ta hen. Amen. Kei hong it mite tungah ka kilang ding hi ci ahi ve. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sin na hehpihna puak ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah a lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nugil sungah kei nong khuitua zo hi. Ka gupna tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, a Na min in hong thei hi. Kei le kei ka kitheisa. Kei le kei ka kitheisa. Hong theizaw Topa. Na taklam khut tawh nong lenkip hi. Ka husak sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thupiang, bangzah lianin sai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Amen. Amen. Johan a lian 21, a neu 15. Tua takin a ngai. An a nek khit ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong na it zaw hiam? Peter tungah kidong thu bangin ngaihsun ken. Tunin Topa na hong dong. Ka tapa, na lawmte hong it sang kei hong it sang. Ka tanu, na lawm na gualte hong itna sang kei nong na it zaw hiam? Peter tungah kidong kammal pen, Peter, en bek sak in, nang tungah zong kidong hi. Amen. Kei nong it zaw, nong it hiam hi lo ahi. Huai lo, na lawm le na gualte bangzah a it cih lo. Na lawm le na gualte itna sang amah na it zaw hiam? Na it hiam hi lo. Khangno le Topa itna a maw, Jesu na it hiam hi lo. Na it zaw hiam? Lawm ngai khat na neih zawh nang bek in it lete na nei ve. Halleluiah. Jesu zong a dangdangte sang nang it ding hong lunggulh den Jesu. Korin masa lian 2 a neu 9. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei nai lo, a za ngei nai lo, piang thei dingin zong a ngaihsut loh thu pen Pasian in amah a it mite a dingin a bawlkholhsaksa ahi. Amen. Muh ngei nai lo thupha, na zak ngei nai lo thupha, mite piang thei ding a zong a lam ngei lo thupha teci a na pau man a ngah ding. Tua khempeuh pen amah a itte a ding a ding a. Amen. Hallelujah. I mission hi.